Hola, ¿qué tal? Tenemos esta falla de este horno. No hace ruido, nada más está el contador. Le damos unos golpecitos y hace el ruido. Pues vamos a revisarlo a ver qué es lo que tiene. Ya arreglé uno de estos una vez y era un switch, entonces ahí tengo uno de repuesto. Entonces vamos a cambiárselo. Procederemos a quitar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 y serían 8 tornillos. Vamos a quitarlos y vamos a reemplazar el switch. Les comento que ya había reparado un horno de estos y este es el switch. Este es el que compré uno de más porque dije este horno es igual que el otro y va a fallar de lo mismo. Este fue el micro switch o switch más bien que le cambié al otro. Ya no servía. Si se dan cuenta está duro y ni tan siquiera hace el ruido de que haga contacto por dentro. Si se dan cuenta, pues este sí. Pues vamos a proceder a desarmar. Voy a pausar tantito y voy a desarmar. Si cuentan con un destornillador, pues es más rápido. Con unos de estos, así. Damos vuelta y damos los tornillos, que no se nos pierdan. Aguas porque vuelan los tornillos, ya se dieron cuenta. Hay que tener mucho cuidado. Pues bueno, vamos a quitar la tapa. Nos faltan estos. Acuérdense de estos, son muy importantes también. Bueno, pues vamos a proceder a destaparlo. Tengan mucho cuidado siempre. Como vemos, pues este horno ya está picándose un poquito. Ahorita lo limpiamos de ahí. Disculpen por tanto movimiento, pero pues bueno. Ahí es en donde está el switch que nos está fallando. Es ese switch. Ese que tiene ese puntito blanco. Ese es el switch de la puerta. Si se dan cuenta, ese es el que normalmente falla en este tipo de hornos. Como ahí dice bien clarito, tengan cuidado porque hay alto voltaje. Hay que tener cuidado con tocar el magnetrón o alguna pieza que esté cargada eléctricamente. Hay que usar todas las medidas preventivas. Yo voy a usar mis guantes y vamos a quitar con mucho cuidado ese switch. Regresamos. Bueno, hay que levantar esta patita un poquito para sacarlo. Le metemos aquí un desarmador o algo y ya tiene que salir. Luego sale este.
Ok, bueno, pues ya hay que tener mucho cuidado. Recuerden hacerlo con mucha precaución, por favor. Para proceder a quitarlo, se avienta un segurito que tiene ahí hacia el fondo y ya nada más se baja y sale. Hablamos de este segurito. Lo aventamos con un desarmador. Este segurito. Si lo alcanzan a ver. Y pues miren. Aquí está la pieza. Si se dieron cuenta, le di un golpe y funcionó. Pero vean ya cómo se empieza a quemar la patita. Entonces pues... porque todavía este sí suena, miren. Y el que le quitamos al otro horno, pues ya no sonó. Vean, este no suena. Si se dan cuenta, pues es la misma pieza. Y pues esta la compramos en el estado de Tlalnepantla. Nos costó aproximadamente 38 pesos. Hay que checar que sea el mismo voltaje. Si se dan cuenta, ahí dice de 125 a 250. En este se ve, pero muy poquito porque no está pintado, nomás está como que tallado. Sale, y que sean los mismos amperes y todo eso. Y pues bueno, pues vamos a proceder a meterlo. Si se dieron cuenta, pues va así. ¿Sale? Acuérdense que va aquí metido en la patita. Así. Y ya nada más lo hacemos hacia arriba. ¿Sale? Hasta que haga clic. Así de fácil, miren. Es lo que les digo, hay que botar el segurito que tiene ahí abajo, ese blanco, hacia el fondo y sale solito. ¿Vale? Entonces, pues vamos a conectar. Lo tenemos que conectar igual que el otro como estaba. Este en la parte de abajo y este acá arriba. Este está un poquito flojo, este conector. Se me hace que este es el del problema, miren, véanlo. Está como chispeado. Y ahorita que lo metí quedó muy guango. Vamos a meterle el desarmador plano para apretarlo un poquito más. Regresamos. Bueno, pues ya lo metimos. Quedó fijo. Le metimos el desarmador plano para apretar un poquito más los pines. Y pues hay que checar que no queden guangos, que no haya un falso contacto. Y pues vamos a probarlo. Vamos a pausar el video para cerrar el horno y lo echamos a andar. Bueno, pues vamos a conectarlo. Ya prendió. A ver, vamos a darle. Ya no hizo el fallo. A ver, vamos a ver. Sí, calienta.
si se dan cuenta, ahí está calientita el agua, ahí está el vaporcito, ahí se ve. Pues ya quedó, amigos, el horno. Este horno de la marca LG, de tanto uso, pues se descompone el switch de la puerta. Entonces pues ya saben que no sale muy caro arreglarlo. La verdad, pues o sea, pagar 48, 50 pesos por esta pieza y pues ya vieron que es bien fácil cambiarla. Como les digo, tengan mucho cuidado. Normalmente esta es la falla en estos hornos. No siempre va a ser la misma falla. No siempre. Tengan en cuenta eso. ¿Sale? Y pues cada horno es diferente y cada falla también es diferente. Digo, esto es una ayuda para que pues se ahorren una lana, ¿no? Yo no soy un especialista o un profesional, pero pues lo poquito que he aprendido de electrónica, gracias a mi padre que también me ha enseñado un poquito de esto, pues hemos arreglado el horno. ¿Sale? Entonces pues, si se dieron cuenta, en este fue el botón el que ya no servía, y en este pues la pata ya estaba bien quemada, bien chamuscada, ya no estaba haciendo bien contacto. Miren, vean hasta cómo se mueve, que está toda floja. Pues los dejo, muchas gracias, síganme y suscríbanse para seguir haciendo más videos. Hasta luego.